Governu liuhusi Ministériu Obras Públiku prontu kolabora ho komunidade afetadu Becora, hodi fó esplikasaun klaru kona-ba prosesu alargamentu ne'ebé la'o. Ministru Obras Públiku Samuel Marçal ba jornalista sira iha salaun Laline Larigutu CNE Colmera Dili, relasiona ho projetu alargamentu daruak iha estrada públiku Becora, ne'ebé foin lalais hamosu dezentendimentu ne'e. Tanba ne'e, governante ne'e prontu atu kolabora ho komunidade afetadu sira, esplika klaru ba sira kona-ba prosesu alargamentu ne'ebé la'o hela. No nia mós espera karik komunidade afetadu sira atu organiza diálogu ruma bele envolve nia. Polémika tanba ema seidauk komprende. Mas foin daudaun ne'e mak sira hotu dehan atu mai hasoru ha'u iha ministériu, ha'u hein hela, depois mak mai. Ida de'it mak mai, ha'u labele ko'alia ba ida de'it, tanba. Mas ha'u nafatin apresia ba sira hotu, sira-nia preokupasaun. Klaru katak ita sei halo buat ne'ebé di'ak. Ha'u ladún fó resposta ba ida-ne'e, tanba ha'u ko'alia barak tebetebes iha média kona-ba sira-nia preokupasaun, markasaun primeiru, segundu, ha'u ko'alia ba beibeik. Kuaze depois de Konsellu Ministru sai mai, imi husu ha'u sempre informa. Maibé ha'u sente dehan katak sira aprona hotu ona iha média. La presiza ita atu hasoru malu duni. Mas iha nesesidade sira hakarak organiza, ha'u prontu para bele bá esplika sira di'ak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.